mtsogoleri chonsecho akuti mtsogoleri ndi mchewa nzathu. Kodi alipo mchewa apa amene ali ndi shopu yake amene akugula sugar 300? Alipo mchewa amene akugula fertilizer 20,000? Alipo mchewa amene akugula sopo 100,000? Kanga kadawolera pa nsalu. Nthawi yoti tione kusintha kuno kunchisi ngati timalandira fertilizer mu nthawi yake inali nthawi ya DPP. Kuno kunchisi ngati mankhwala amapezeka mzipatala inali nthawi ya DPP. Kuno kunchisi ngati chimanga chimapezeka kwa Adimark inali nthawi ya DPP. Pano akubwera kudzatsitsa mtengo wa simenti malo motsitsa mtengo wa chimanga. Kodi timadya simenti? Pa simentipo akudatsitsa simenti 26,000 tikagula kubomba, koma kodi simenti yabwera yekha kuno? Tikaonjezera transport thumba la simenti 50,000. Pali Yesu?